Nag-ano sa kuya, nagreklamo sa kuya so padihong ko. Tas sabi sa kuya kang padihong ko. So before da mga tugang, may bayad pa da diyang kang panahon si kunyan an CR dyan sa sa Bicol Central Station kadto pa may bayad an CR. Daw sa kabagang kunyan CR baga an libre man lang na mga CR baga sa mall. Libre. Padi reklamo mo dong padi ki mayor nga. Ilan sabi sa kuya. Reklamo mo nga padi ki mayor nag-CR nga ako dyan padi sa CBD terminal kay to. May ang bayad nga padi 5 pesos. 5. Oh. Kadto pa man ini ngunyan magalibre na. Malinigo na pati ngunyan. Kadto talaga 5 talaga ang bayad dyan kan CR. Sabi ko para dyan ko padi 5 pesos, reklamo mo pa yung kimayor. Tatawan takan 5, bayadan ko na, nga ka na, nganing mapamugtak ka na. Sabi ko, ngunyan, si Padi, sabi sa kuya, taday Padi, bakusan ng 5 pesos ang nagasto ko duman. Yan, sabi sa kuya ni Padi. Kaya ako, bakusan ng 5 pesos ang nagasto mo para masiyar ka? Sabi sa kuya kang Padihong ko, ang nagasto ko Padi duman, 50 pesos. 50 pesos daan nagasto na. Nag-CR sa na ito. Di ako nagngalas, mga tugang. Sabi ko, halat mo na Padi, halat na. Taday ko nagigets ang istorya mo. 50 pesos ang ginasto mo para nag-CR ka? 5 pesos ang bayad duman Ihulog mo sana. Kung mayaw nga ni sa imong nakakahiling, dawa dahil ka na maghulog duman, dawa palagatakon mo sana. Parugon mo lang kaya, Sabi sa kuya kang Padihong ko, 50 pesos ang nagasto ko duman Padi sa CR. May LBM ako? Kaya man palang kadakulon ang ginasto ni Padi sa CR. May LBM. Balik-balik pala. Nakadakol pala ng CR si Padi, nakadakol. Kaya pala 50 pesos ang ginasto. Ngunyan, ang pig-request niya, i-request ko man niya, Padi, baka pwedeng maipaabot mo sa mga nanunungdan, sa City Hall, sa Sanggunian Panlunsod, kay Mayor, baka pwedeng mo maipaabot na, baka pwedeng mag-ibo ng ordinansa na ang bayad sa CR. Kunyan, bako na 5 pesos per ora. Unlimited. Halimbawa ngaya 20 pesos ngaya. Unlimited CR na ngayon. Sarong oras. Tapa naman niya ako kami pading may mga LBM. Ay mga nganaan kaming bayad. Energy